صباح الخير عليكم الاخوان الاخوات. Donc في هذه الحصة هذه، donc كما اتفقنا غادي نخدموا la gestion budgétaire، bien sûr partie 6، choix d'investissement. Donc بالنسبة لهاد la partie هذه مهمة بزاف. علاش؟ حيت هنايا la société كاينه devant un choix، واش غتختار l'immobilisation A ou bien l'immobilisation B à acheter، bien sûr selon bien sûr la rentabilité، donc l'immobilisation le plus rentable. Donc la gestion des investissements consiste à étudier la rentabilité économique des investissements. Consiste à choisir l'investissement le plus rentable. Consiste à chiffrer les prévisions en élaborant bien sûr un plan et un budget des investissements. ملي كنهضر على chiffrer، donc كنعطي les résultats اللي هما chiffrés، donc ب les chiffres، OK. Donc consiste à mesurer les risques en cours. Donc هادو هما bien sûr، donc voilà، donc les objectifs ديال la gestion d'investissement. اول حاجة غادي نشوفوها هو le flux net de la trésorerie، اللي هو la CAF، la capacité d'autofinancement، autrement dit اللي هو bien sûr، donc تقدروا تسمعوا بهذا le terme هذا، cash flow، bien sûr. Donc le cash flow، ok. Donc le cash flow راه هو le flux net de la trésorerie. Donc un projet d'investissement est rentable، alors هذا le projet هذا est acceptable à condition que les recettes futures, bien les recettes futures، pardon، doivent être supérieures strictement au capital investi. ملي كنهضر على les recettes، خصنا بعدا نديرو هو الاول الفرق ما بين، نديرو على distinction entre les recettes et les dépenses. Les recettes هما الفلوس اللي كيدخلوا ليا، les dépenses هما الفلوس اللي انايا كنصرف، OK، voilà. Donc خاص الفلوس اللي يدخلوا ليا durant ديك la durée de vie probable ديال داك l'immobilisation خاص يكون كبر من ال capital، يعني كبر من الثمن باش انا شريته، voilà. الا تحقق هذا الشرط هذا، alors هذا le projet هذا est rentable، ما تحققش n'est pas rentable. L'évolution des recettes futures est obtenue à partir des flux nets de la trésorerie annuelle، اللي هو les cash flow annuels. Donc le FNT كيساوي لنا la CAF، اللي كيساوي ليا produit encaissable moins charges décaissables، bien sûr y compris l'IS، اللي هو l'impôt sur les sociétés. غنشوفوا واحد exercice introductif، OK، donc باش نفهموا اكثر. Donc on veut investir dans l'achat، bien sûr، bien dans l'acquisition ديال la machine industrielle. Donc voilà، le capital هو 90000 درهم. Amorti selon le mode constant، اللي هو linéaire، sur 5 ans. Le taux d'actualisation est de 10% et le taux de l'IS هو 35%. Donc عطاوني المعلومات، عطاوني le taux de l'IS، عطاوني le taux d'actualisation، وعطاوني bien sûr donc le capital. من بعد عطاوني les informations complémentaires sous forme d'un tableau. عطاوني les années، bien sûr، donc les années فيها la durée de vie probable اللي هي 5 ans، donc العام الاول، العام الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، voilà. عندنا les produits encaissables وعندنا les charges décaissables، les produits encaissables et les charges décaissables. Donc عندنا هنايا donc les produits encaissables، donc ce sont des chiffres d'affaires، voilà. Donc 60000، 70000، 75000، 80000، 85000. Donc كما كتشوفوا معايا الاخوان، donc بالنسبة les charges décaissables عندنا 35000، 40000، 42000، 45000 et 45000 au niveau ديال la cinquième année. Travail à faire. Donc voilà, donc هادو هما les questions اللي كيتحطوا في choix d'investissement، s'il vous plaît. Donc calculer la VAN، OK، donc l'IP، l'indice de profitabilité، وبالنسبة لل DRC هو durée de récupération ديال le capital، et le TRI هو داك le taux interne ديال la rentabilité، voilà. Donc اول حاجة غادي نحسبوها هو la VAN، ولكن قبل ما نحسبوها des indicateurs هادو، obligé عليا خصني نتراسي un tableau. Donc كما كتشوفوا معايا واحد الطابلو بحال هكذا، donc voilà، donc كيكونوا فيه 11 ديال les lignes، وبالنسبة les colonnes كندير la durée de vie، soit 10 ans، soit على حساب داكشي اللي انا شاري، على حساب la durée de vie اللي عطاوني هما في l'exercice. OK، غالبا كتكون 5 سنين حيت l'immobilisation، voilà، donc كتكون غالبا les machines، les voitures et cetera، كتكون la durée de vie ديالو هو 5. Donc كنطراسي 11 lignes كما كتشوفوا معايا. من بعد donc كندير les années، les produits encaissables، les charges encaissables، dotation aux amortissements، résultat avant l'impôt، résultat sur voilà، l'impôt sur les bénéfices، ok، résultat net، dotation aux amortissements، le flux net de la trésorerie، le flux net de la trésorerie actualisé et le flux net de la trésorerie cumulé، actualisé bien sûr، cumulé croissant. Donc إلا عمرت هذا الطابلو هذا ولقيت bien sûr la ligne الأخيرة، automatiquement je suis capable de calculer la VAN، de calculer l'IP et tout un tas de choses. Ok، voilà. Donc, أول حاجة بعدا، donc عطاونا في les autres informations complémentaires les années، les produits encaissables، les charges encaissables. Donc شنو غادي décaissables؟ Donc شنو غندير؟ غادي ندير copier coller، voilà، كما كتشوفوا معايا الاخوان. بالنسبه la dotation aux amortissements، donc قالوا لي باللي هاد l'immobilisation هادي est amortie linéairement sur 5 ans. Alors غادي ناخذ le capital مقسومه على la durée de vie اللي هو 90000 مقسومه على 5، اللي غادي نلقى bien sûr 18000. Donc غادي نوزعها على la durée de vie كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نحسب le résultat avant l'impôt. بالنسبه le résultat avant l'impôt، donc le résultat en général هو ال produit moins les charges، OK، produit moins charges. Donc غادي ناخذ les produits encaissables moins charges décaissables moins ديك l'amortissement، حيت la dotation هي اصلا راها charge، OK. Donc غادي ندير 60 بالنسبه la première période، pardon، donc 60000 ناقص 35000 ناقص 18000، automatiquement j'obtiens 7000. ونفس الحاجه بالنسبه l'année الثانيه والثالثه، الرابعه والخامسه. OK، donc كنظن حتى لهاد le point هذا كلشي مفهوم، ياك؟ Bien. Donc دابا غادي نحسبوا l'impôt sur les bénéfices. L'impôt sur les bénéfices هو le résultat avant l'impôt multiplié par le taux ديال l'imposition اللي هو 35000. Donc كما كتلاحظوا معايا، donc كنلقى 2450، 4200، 5250، 5950، voilà، donc 7700 au niveau ديال la dernière année. Voilà. دابا غادي نحسبوا le résultat net. Le résultat net راه هو داك le résultat avant l'impôt moins l'impôt. كنقص منها l'impôt، automatiquement كنلقى le résultat net. يعني غادي ندير 7000 ناقص 2450، غادي نلقى 4550. درت ثاني، donc voilà، donc 12000 ناقص 4200، غادي نلقى 7800. نفس الحاجه بالنسبه la troisième année وانا غادي. Ok، voilà. دابا بالنسبه la dotation aux amortissements، donc déjà calculé، donc voilà، 18000، 18000، 18000، voilà. Donc كما اتفقنا في الدرس ديال l'amortissement، donc que l'amortissement c'est un avantage fiscal. Ok، voilà. Voilà، donc بالنسبه ل FNT، flux net de la trésorerie، donc 22550، 25800 et ainsi de suite. Donc كي درت حتى حسبتها، خديت bien sûr le résultat net plus l'amortissement. Ok، le résultat net plus l'amortissement. Automatiquement, j'obtiens bien sûr le FNT. Ok، راه des fois غتلقاو في l'exercice FNT، تقدر تلقاو cash flow، voilà، de la trésorerie، le cash flow. راه غير cash flow c'est un terme ب l'anglais وال FNT c'est un terme bien sûr donc français. من بعد دابا غادي نحسب le FNT actualisé. كيفاش كيتحسب هذا le FNT actualisé؟ غادي ناخذ، ركزوا معايا s'il vous plaît، voilà، donc FNT multiplié par donc 1 plus donc le taux ديال l'actualisation à la puissance ناقص 1. Ok، donc كتعطيني bien sûr ديال première année. وبالنسبه la deuxième année، donc غادي نديرو bien sûr، donc غادي ناخذ le FNT multiplié par 1 plus le taux d'actualisation à la puissance n، voilà، à la puissance ناقص 1، ناقص 2. Ok، بالنسبه la troisième année ناقص 3، ناقص 4 بالنسبه la quatrième année، la cinquième année ناقص 5. Donc كما شفتوا bien sûr في mathématiques financières. Donc داكشي قلنا بلي هذا le module هذا ديال la gestion budgétaire de l'entreprise, donc كيجمع لينا كاع داكشي اللي شفناه في, voilà, TSGE كامله, que ce soit في la comptabilité, que ce soit في la mathématique financière, que ce soit في, voilà, les amortissements, et cetera. OK, دابا غادي نشوفوا la FNT actualisée cumulée croissante. Donc كيما كنديروا في la statistique, كنا كنديروا NI cumulée croissante. OK, donc نفس الحاجه. Donc غادي ناخذوا 20500 plus 21322.314, donc كتعطيني 41822.31. غادي نزيد عليها ثاني 20848.98, غادي نلقى 62671.29. غادي نزيد عليها ثاني 19841.54, تعطيني 82512.83 وانا غادي. OK, voilà, bien. Donc دابا بعد ما لقيت le total ديال FNT actualisée اللي هو 102568.58, donc نقدر نحسب la VAN, نقدر نحسب le TRI, نقدر نحسب l'IP وانا غادي. Donc بالنسبه la VAN, la VAN كتقول لي القاعده هو ال total des FNT actualisées moins le capital investi. OK, donc le total des FNT actualisées moins داك ال capital اللي حطيت في الاول. Donc في هذه الحاله هذه الا لقيناه positif, alors هذا le produit, هذا le projet هذا est rentable. الا كان négatif, n'est pas rentable. OK, donc هذا هو ال commentaire. Donc voilà, donc كندير تسبيق عددي, donc كنلقى 12568.584. Donc la VAN est positive, alors le projet est rentable. Donc دابا غادي نشوفوا l'IP. بالنسبه l'IP اللي هو l'indice de profitabilité. OK, donc هو ال total des FNT actualisées مقسومه على le capital investi, كنلقى 1.13. Voilà, donc بالنسبه لل commentaire, pour chaque 1 dirham, حيت هذا l'indice de profitabilité الهدف ديالو هو انه يوريني شحال يقدر يجيب ليا هذا le projet هذا. Pour chaque 1 dirham, ياك, pour chaque 1 dirham, la société كتربح 0.13 درهم. Autrement dit, pour chaque 100 dirhams, la société, ok, donc la société كتربح donc 13 dirhams. دابا غادي نشوفوا le calcul ديال DRC, يعني durée de récupération ديال le capital. على شحال غادي نقدر انايا نسترجع هاد le capital؟ واش في العام الثاني، واش في العام الثالث، واش الرابع؟ Donc كما كتشوفوا معايا الاخوان, donc ديك 9000 درهم, donc كنقلب عليها في FNT actualisée فين داخله. Donc كاينه ما بين 82562.80 وما بين 102568.6, correspond bien sûr à la quatrième et la cinquième année. يعني تحت ديك la valeur غادي ندير 4, وتحت ديك la valeur اخرى غادي ندير 5, وتحت ديك 90000, يعني امتى غادي نحقق هاد 90000؟ غادي ندير تمايا x. OK, donc غادي ندير la méthode d'interpolation linéaire كما شفنا في statistique, bien sûr. Donc غادي ندير 102568.6 ناقص 90000, OK, على donc 102568.6 ناقص 82562.83, كتساوي ليا 5 ناقص x على 5 ناقص, voilà, 4. Donc automatiquement, donc كنلقى 4.33 ans, بمعنى انها 4 سنين et 0.33 ans. Donc 0.33 نضربها في 12 تعطيني هي 4. OK, donc durée de récupération ديال ال capital 4 سنين او 4 et 4 mois. دابا غادي نحسبوا le TRI. بالنسبه le TRI, خصني نحسب بعدايا نشوف حيت شنو هو le TRI؟ هو داك واحد هو داك le taux d'actualisation. الى عوضتو في, voilà, في la VAN ديالي, كنلقى ان la VAN كتساوي 0. OK, donc هذا هو le taux d'actualisation. Donc voilà, donc خصني نقلب, donc خصني نبحث, خصني ندير des astuces. Voilà, donc خصني نحسب, خصني نلقى la VAN, نبقى نعوض, OK, حتى نلقى la VAN positive, ونعوض الثاني تلقى la VAN négative. Donc هنايا في la VAN positive, donc لقيناها في 14 15.4. الا عوضنا داك le taux d'actualisation، donc عوضناه ب 15.4%، راه غادي نلقى في la vanne هو 233.5. اما الا عوضناه ب 15.6% غادي نلقاوه donc négatif اللي هو ناقص 1309.48. Donc هنايا في هذه الحالة هذه اشنو كنديروا؟ كاينه واحد التقنية à travers la calculatrice، donc راه déjà شرحتها في la vidéo، donc في 2018 شرحتها، donc غادي نخلي لكم ال lien ديالو في ال description. OK، غادي تشوفوا كيفاش نقدر انايا نجبد donc la vanne négative بلا ما نبقى نصدع راسي، نبقى نعوض شحال قدني انا في الامتحان فيه غير ساعتين ولا قل. Donc voilà، donc شحال قدني نبقى انا سميتو. Donc كاينه واحد la technique à travers la calculatrice، c'est très très simple. Donc غتلقاو la vanne est négative، donc فين هي négative وفين هي positive automatiquement. Voilà، donc غنلقى باللي le trait هو 15.43%. Donc هادشي اللي كان اخوان في هاد la séance هادي. Donc كنضرب لكم الموعد في la séance المقبلة ان شاء الله، donc في la gestion de la trésorerie. Donc هنايا غادي نشوفوا les encaissements et les décaissements. Et merci bien pour votre attention. À la prochaine, إن شاء الله.